Mga idol, nagawa tayo praktisan para tigaran natin kay Makmak Vlog, kay Gingging Lee. Buhangin yan idol, buhangin yan. Ginawa ko para practice ko, para di nila masabi vlog. Yan idol, yan. Bukas mag-training ako para basin balo niya pala mga law-law taga Kabangkalan. Yan idol. Yan. Buhangin yan idol. Yan. Shout out sa inyo Makmak, no? Gingging Lee. Handa-handa na mo. Ari ng taga Kabangkalan mo kontra nyo. Ari gamay lang po, makaigo ni. Amo ning kilat sa taga Kabangkalan. Tandaan nyo na, Gingging Lee. Shout out sa inyo.